Wel, dwi'n dweud o hi bod na amrywiaeth yn y ffair eia, neu ddylswn i ddweud am rwyaeth. Sori, joch gwael. Joch gwael hwnna gyda i. Hugh Evans, di hwn, dyn sy'n gwybod y cyfan am wyau, di berniadu. Esfaint chi wedi bod yn berniadu wyau yma, Hugh? Rwy wedi berniadu wyau, bryd 10 mlynedd nawr ar dangos wyau. Cynlio ni'n dangos ffowls. O, rhaid. Ti'n hawsach berniadu wyau neu ffowls? Ydy. Ond mae yna sawl cystadleuaeth yma, mae yna 20 o gystadlaethau o fewn yr wyau yma, oes? Ie, mae sawl dosbarth. Dosbarth sydd fan hyn i weld beth sy'n fyw ni'r wyau, ti'n bod? Y beth pwysig. Pwysig, ie. Mae'r un sy'n wedi ennill, mae yna un bach da yw hwn. Pam bod chi'n deud bod hwnna'n un da, wan te? Ti'n gweld yr album yn mynd nawr? Y be? Yr album yn yw'r... O, ie. Dyna beth ni'n galw... Y gwyn wy. Pan fydd o'n wyn. A mae'n cryf, ti'n bod? A mae'r ioc wedyn yn sefyll ar ei ben. Ie. So hwnna oedd y pencampwr yn yr adran na, wedyn? Ie, hwnna oedd y nilledd yn cyntaf yna. Ie. Gai ofyn i chi gwestiwn gwirion, pam bod nhw'n gwahaniaethu gymaint yn ei lliwiau te? Pam bod na rai wyau lliw na a rai eraill yn frawm te? Wel, mae hwnna'n dod gyda'r material, ti'n bod? Mae'r morans o'r Ffrainc, nhw sy'n dydwywi a brown fel un, o'r Acanas, o De America, dyna sy'n dydwywi a glas. Diw. Ie, a we gwyn wedyn, legons neu minocas i reim. Hwna fel ping-pong bol. Ie. Digon debyg. Ie. Wel, diw, difyr, ynddi? Ydy. O'n i mlaen, beth sy'n gyda ni nesaf wedyn te? Ie. Dyn ni'n mlaen i'r wyau fan hyn wan. Dosbarth mynd i'r wyau nawr. Wyau bantams. Oce. Ie. Mae rhaid i rein fod owns a hynny. Ni'n pwyso'r wyau i wneud siŵr bod nhw'n dod lan i'r saith, ti'n bod? Rhaid nhw fod yn bwys a hanner union, dim mwy, dim llai. A'r llai na, dim mwy. Dim mwy, dwi'n gweld. Ie. Mae yna waith pwyso hyn i gyd, Hugh? Mae'n job, mae'n cymryd o'n i. Oedd cymryd lot o amser, ti'n bod? Ie. A wy gwyrdd fel hyn. Ie. Os ydy cael ffowlyn sy'n ditwi wy brown, a un sy'n ditwi wy glas, croesi nhw, a gedi iar sy'n ditwi wy gwyrdd fel hyn. Wel, jiw. Mae hwnna. Fyswn i ofn cracio hwnna bita, mae'n edrych yn bod off i fi. Ie. Falle bod o'n iawn wedyn, cofiwch. Na. A dyn ni'n mynd... We're brown fan hyn wedyn, ti'n bod, we da hwnna. Ysgof, ie. Ie, ti'n bod, lliw da arno fe, a siarp da arno fe. Mae'n seinio, ond ydi o? Ydy. Neis iawn. Ie, un bach da fanna. A dyn ni'n mynd mlaen wan, neu'r rai sy'n matio i gilydd, Ie, rhaid cael 3 wy yn gyfartal, ti'n bod, rhin lliw, rhin siarp. A'r un pwysau, eto? Tri'r cael nhw'n rhin pwysau, ie. 3 wy bach neis myna. Mae hynna'n croesiad. Ie, mae'r sheen yn yna, ti'n bod, Edrych yn appetising iawn. Ie. A dyn ni'n mynd mlaen i'r rai ola. Fan hyn mae'r pencampwyr, ie? Pa cwriaeth mynd hyn, wech mi wyad. Ie, un ostrich. Ie. Roedd yna rhyw 4 ounce rhin yw'r yna. Iesga, mae hynna'n globio. Mae eisiau padell golew i ferwi hynna. I ffrio hynna. Ie. We'r brown bach neis myna wedyn, we'r glas, ti'n bod. Ie. Dych chi wedi gwneud eich gwaith yn wych, swn i'n dweud. Dych chi'n heiddi glasiad o adfod i'r athlu. Ie. Gawni beth, dim ar gamra. Diolch am y sgwrs allan o fachiadau'r eich gwaith. Diolch i chi. Diolch i'w. Iawn, oce.